Nika qe wa rozê jûn de qesey nêkerdo ke mi rê zerrê hem to ra esta ya to bono. Zu dewe de bîme ha. Şane ke cenî eyla şewa şiya. Çê bire, çê apê Müjdalî. Areyîze ra vana ke ma some Yemoso wazeme, vanê Îbrahîm remneno. Areyîze ke va ke kutiko ke ron buro sarike vere çim ra wa. Îbrahîm kam o, çeneke viremno kam o. Ez tekut şane çê dîne. Şane çê dîne tamur da darde kerdo, bu tamur naro tamur dinit. Allah rahmet eylesin. Gula ma cenî apê Wişî. Va ke Îbrahîm zaf derd ke cinena. Mi ra va, erê mi de yena, va ke hata nika kot bîya ti. Tekut şane Fîroza qîl. Fîroza vaze, mi va Fîroza vaze mi de gêna ewro bo, nîna to açin. Fîroze şî amê, va ke yena ceyiz meyiz o vana têwano. Va ceyiz meyiz lazim nîyo. Mi remne, mi remne berde, çê ma pêro kot ra dime. Çalê memiş nêfetelê, fetelê, vana dira bicem tesmî çê pî kemê. Muste kura, muste kur mi de bê, esker ra mi de nê, ma bê, şime Karçko. Henî voro vorona, henî voro vorona ke. Şime qawa Karçko. Verde qawa, Allah rahmet eylesin. Mehmedo rahmetî şî ame va ke çenam kamo bervena. Va tik söyle o da roşe berve. Ya. Son uş verda ke voro voro sano serverê çeverî tam. Hesen Alî ve Hezavê ama ra çê kalikê to derê. Zor de vejîya amê, a gureto berdo gome. Ez qawa de mendo. Nêzdîyê asmê uza mendan, asmê. Asmê ra dime apê mi rê rahmetî pîyê mi rê weşena va ke vêvê layik keno nêkeno, son dewa konser vêvê layik o. Goyna o da aslanê to ra kerdêne. Birayê mi rê rahmetî çîyo dewa kerda sax, 300 kağıt am dêzê, perê o zamanî. 300 kağıt qolun da. Qolun da, o qolun kek Alê Memiş guret. Anqara kerde sosa yodo, sunde şî ame Zagirîye de dewa kerde artık. Kek o xelesnay. İşte.